tabuni dino sengkebang nugo khalaipo tamunglaipo busuk busa manjarokse khalaisu te dam sajine hedeba Facebook eba Instagram no komon thango baksa chikla hanai fraud khayo eba dukari layo hamjagunai yangle kaijak si busa manjak si hedeba abuni bagino kaijak bere eba kaijak salaro Facebook rok thanga kai nijini busaibai nijini bihing pignori wi thanglai hedeba baksa baksa an mokong no saje phana ungui tongmano jutun saje anga nakate phiaba jeo khalainai rok bihi bere chela au kaijak busu busa manjak rok thingno srapta tongphuni bagino rok kharka lifetime ni bagino rok khujing ni me amo guarantee ri saimano hedba kwama kharlainai kwama kharnai rok ek bosor jiti ki yaki philei haini haiteo se laise phe ga ni jino phili ma phayo nijini busabute ni future no wan suya ka wan chuya nijini future no se ses khailo nijini self respect dan si borong narang nani na ya asuk laise phe ya heda jutin sa jengala ka